Kaibong phan lamlir pen ko puson si puponik nama charli ponik dalena Kaibong phan ke lamlir pen ke Ruidi pulo te Ruidi phan areng ke lokalam pen puson si puponik ma charli ponik lona areng ke lokalam pen ke Ruidi phan ke ken whip pusi pudam iklo lapen Hindi lampen ke bed cabuk pulason lo asen salam pen me ciduni krilo bed sabuk pulason si pudam iklo karam don malitu Rohon Bey mixes video YouTube channel alone nalitum kaduk kavidon masmi piniran kimi kado. Don malitum pinile thata ilitum Karbi Lamthe Ajor mate Karbi word meanings charli ponik lona kena sosot Karbi Lamthe Ajor ka chini long ponik berji phana litum nili YouTube channel subscribe tino nopen share tha line pidonik tha nalitum format thik thule thana busi nili kebang tala busona video nangliwan pi berlo pinigi chengsi alam thela bangke rong ther pu kopilo Rong ther pu alam thephan areng ke lokal pen ke a joyful celebration pulo Hindi lam pen ke ek anandamay utsav pusi pudam iglo lapen Assamese alam pen ke eta anandamay udjapan pusi pudam iglo sodung tholam thela bangke roparlin pu alam thephan areng ke lokal pen ko puso silitum puponing nei ma charli poning na areng ke lokal pen ke flattery pusi pudam iglo lapen Hindi lam pen ke chaplusi pula puson iglo lapen Assamese lam pen ke saturi puhansi pudam iglo thela bangke rumju pu kopilo rumju pu ke renglo lam pen ke kill puhansi pudam iglo Hindi pen ke ulat jana ulat palot pu aphan hai letu pudam na parlin parlo Lapson alam thephan litum Karbi lampen ke Rumju pusi pudam iglo male tu pini ki si alam thelong litum charli poning nang labang ke rupa pupu mari dilun long penangan enpon labang solam the rupa puke bang kaprek masih pudam iglo areng ke lokal lampen ke stranger pulo lapen Hindi lampen ke ajnabi pulo Assamese lampen ke osinaki pusi pudam iglo lasodun thu bang ke rotan dolong bubu ma didila rotan po alam thephan ke English lampen ke an open place pusi pudam iglo lapen Hindi lampen ke ek khuli jaga polo Assamese lampen ke mukuli thai pusi pudam iglo rotan aphan Karbi Lamthe kaprek ajor pen ke tanti ai pudam iglo tande don marli ton lapane gelo pinelam thelong ke kardo